Man·gen. Sakantikon rimchaksoa, salam. Angni bimung Sengman Momin ong·a. Anga ia Upotbil Beautification Cooperative Society-ni General Secretary ong·a. Indake chinga re·baenggipa 26 September 2023 tariko fishing competition-ko iano ong·atenga. Indake chingni pokrirang da·o dambri donga, indiba damgniniko chinga da·o fishing competition-ko ong·atgen. Indake chinga kali fishery-kosan ong·atja, ia area-o chinga jean Upotbil Goalpara district-o damsa dal·gipa aro mingsinggipa bil ong·achim, ua bilko dingtangmancha sorkarini gita eco tourism park dake, bird sanctuary aro fish sanctuary dake rekkokna skaaha. Ripengrang, anga da·o iano jean 26 September tariko fishing competition ong·na am·engachim, ia biapona da·o sokbaaha. Dakemna na·simang da·o nikna gita man·aigen. Ia anga da·o na·simangna pokrirangko mesokatenga. Pokride na·simang nikangna man·gen, dambri dake donga pokride. Ian 26 September 2023-o ong·etna sigipa. Da·o na·simang nikangna gita man·gen. Ian 9 September-ona donachim, uko cancel ka·emna da·o 26 September-o ong·etna gita uamang organizer-rang tik ka·e donaha. Dakeming da·o na·simang ia pokriko nikangna gita man·enga. Ian pokride. Pokrirangkode da·o somai ong·kujani gimin uamang sapa ka·kuja. Dakemna na·simang re·baode ian Utpot bilkoba nikna gita man·aigen. Iano tarie donarang bang·a. A·chikrangni dakarikarangni nokjamrang dake dingtang dingtang. Dake da·o an·ching ia ge·gni pokrirangko niangna. Na·tokrangde jasana skangan wataha, ru·utaha na·tok watade. Dakemna ripengrang. Koitarang ong·gen ha? Jagnirang. Ripengrang jagnirang batangpilengana na·tok watade. Dakemna organizer-rang ang baksa donga. Dakemna a·tango organizer-rang na·simangna parakatgen. Baitarang na·tokrang wataha. Aro maimai dakgipa na·tokni rokomrangko wata, iarangko organizer-rang aganatgen. Dake da·o na·simang nikna gita man·enga. Ian 26 September-o ong·na sienggipane ripengrang. Ian biapde Agia Part 2. Na·simang re·baon Agia ia to dipu donggipa gita re·bana man·gen aro Agia College gitaba re·bana man·gen. Dake na·simang re·baani jagarangde ramarangde bang·a. Iachi na·tokrang ia cha·enga. Na·tokba dal·dalakon wataha. Dakemna ripengrang na·simang na·tok watani video-ko nina sikenchim ong·ode Birem Bisem adani bini channel-niko re·angeming na·simang nina man·aigen. Anga description-o link-ko on·etgen. Changgni, changgittam na·tok watani video-rang donga. Dakemna na·simang re·angemingna nina man·aigene. Ada Birem Bisemni channel-ona re·angemingna nina man·aigen. Anga link-ko description-o on·etenga. Dakemna ripengrang da·o ia 26 September 2023 tariko fishing competition ong·na sienggipani ia chingni ada saksa organizer-rangoni saksa donga. Dakemna da·o ada na·simangna da·o ia fishing competition-ni gimin ua agananggen. Maini gimin cancel ka·ani ong·aha, 9 tarik September-o. Dakemna na·tokrangni giminba, na·tok watarangni giminba, baita na·tokrang wataha, aro baita giji ong·gipa na·tokrangko wataha, iarangni gimin ia ada saksa organizer-rangoni bia chobee da·o na·simangna agananggen. Indake ada da·o ia re·baenggipa 26 September tariko ong·na sienggipa fishing competition-ni gimin da·o on·tisa aganna man·genma ada? Man·aigenba. Indakemna chingni ia 26 tariko on·atanide, ia dingtang dingtang jagarango sepangjolrango dongani gimin ia chinga ia date-ko change ka·ataha. Indakemna sepangjol ia Gokol jolon dongani gimin ia chinga 9 tarikna donachim September 9-na. Indakemna da·o chinga September 26 tarikna jiko chinga change ka·ataha. Indakemna chingni iano na·tok watanirangde quintal 4-rang ong·aha. Ia pokri ge·gni donga chinga, pokri ge·gnio quintal 4-rangni gita chinga na·tok wataha. Indakemna aro local na·tokrangba dingtang dingtang na·tokrang donga. Indakemna na·tokni dal·arangkode chinga ia kg 1 ta, kg 2 dakgiparangko wataha. Indakemna jagnirangni gita ong·a na·tok watade. Indakemna uarangde da·ode dal·dalenggenok aro indake adha keji size chonbatgipan uan dakgipa na·tokrangsa wata. Indakemna ua gimikan da·ode dal·daltokenok. Indakemna ada, da·o jean skang na·tok watmanaha uarang na·tokrangara mai mai na·tokni rokomrangko watachim? O, indakemna na·tokde bang·bate watade chinga grass carp na·tokko bang·bate wata, indakemna aro katla, indake dingtang dingtang na·tokrang man·chaparang donga, indake rup chandaba donga. Rup chandarangba kejisa size dakgiparang. Indakemna rup chandakode chinga ia pokri ge·gni ong·ani gimin pokri ge·gnichini suale watata, indiba pokri ge·prako mang 20-rang dakerangde, 25 dakerangde ban cha·anga. O, indakemna katlarang donga, indakemna mirgarang donga, indiba bang·a bang·gija mirgarangde, man·chapagiparangsa ong·ani gimin. Indiba bang·bata na·tokde grass carp na·tok bang·bataro. O, indakemna ada ia jean skang dongsogipa na·tokrangara pokrio dongama dongja? O, dongsogipa na·tokrangde gipin ia pokrini na·tokrangde dongja, indiba local na·tokrangde ia bilni solni na·tokrang. Ua dakgiparangde donga, indakemna magur na·simchi dakgiparangsa ong·aia uarangde localsa. Indakemna pokrini na·tok gitchamrang man·chade dongjaro. Indakemna mingsa ada, na·simang jean organizer-rang ong·atengachim, re·baenggipa jean 26 tariko maiba dake manderang komianirango maiba dakerang sokba ong·ode, sokbaanirang komia ong·ode, prize-rangkora maiba dake komiatanirang dongama dongjawa? O, iakode chinga prize-kode jeko chinga miksonge donaha, uakode chinga komiatjawa ine chinga tik ka·e donaha. Jeko chinga prize-ni gita, ia, jeko chinga on·gen inemna chinga tik ka·aha, uakode chinga on·gen. De mitelbejok ada, na·simangni ia jinmarangna, jean fishing-na gisik nanggiparangna rongtalbee na·simangni fishing competition-ni gimin rongtalbee agananina dingtangmancha. Ada nang·ko mitelbejok ne. Amde mitela nang·koba. Indakemna ripengrang, da·o ia jean fishing competition ong·etna sengachim 26 September-o, 2023-o. Indakemna uamangni da·o committee-ni secretary donga aro uan baksa member-rang donga. Indakeming fishing competition-san ong·aigija uamang dingtang dingtang ia A·chik jatni dakgrikanirang aro A·chik jatni maiba ma·gitcham pagitchamrangni dakbagipa kamrangko, niam ritirangko maiba mikkangchina tangdoatna gita uarang kam ka·engana. Indakemna da·o uamangni jean organizer-rangni secretary donga, ua da·o an·chingna talbee iarangni gimin agananganiko dakanggen. Indakemna ada, na·a on·tisa aganna man·genma? Man·gen. Sakantikon rimchaksoa, salam. Angni bimung Sengman Momin ong·a. Anga ia Upotbil Beautification Cooperative Society-ni General Secretary ong·a. Indake chinga re·baenggipa 26 September 2023 tariko fishing competition-ko iano ong·atenga. Indake chingni pokrirang da·o dambri donga, indiba damgniniko chinga da·o fishing competition-ko ong·atgen. Indake chinga kali fishery-kosan ong·atja, ia area-o chinga jean Upotbil Goalpara district-o damsa dal·gipa aro mingsinggipa bil ong·achim, ua bilko dingtangmancha sorkarini gita eco tourism park dake, bird sanctuary aro fish sanctuary dake recognize ka·aha. Uni sambao donggipa A·chik song ong·e chinga ia Upotbil Beautification Cooperative Society-ko form ka·aha. Iako chingni ong·atani ortode iano songdongenggipa pilak nitoatna nanggipa Upotbilni rikamrangko rongtalan·talatna, nitoatna dake ong·enga. Dake chinga iano park ge·sako rikna miksongenga. Ian ia park-ni bimungde ia biapo ong·gen. Ian Brisbane Park ine ong·gen. Aro ia park-o indakgipa donggen. Skanggipa Dimre view point donggen. Gnigipa Dombewari donggen. Gittamgipa Juge Silche noktop donggen. Brigipa Sangkati Wakmetom anti donggen. Jean A·chikrangni skangoni agan rikrikbae mingsing minggamgipa biaprang aro bimungrang ong·a. Apsan dake iano A·chik nokpantekoba chinga iano rikgen, rikna gita biaprangko tariaha. Aro uni ja·mano A·chikrangni chengoni jakkalbagipa aro rikbagipa A·chik babilsi. Jekon A·chikrango skango babilsi rikachim, ua babilsiko A·chik nokchi rike, am·pang pine, sigrang done, ong·gare tarie, atala tarie, mirangko an·tangtangni cha·ani ringanirangko donchakachim, uarangko chinga iano tarie mesokaniko dakgen. Apsan dake ia park-ni ning·on, ian complex park ong·gen. Ia park-ni ning·o crabs park aro cockles park iarangkoba chinga dongen. Uandake dingtang dingtang nitoatanirangkoba dakgen. Aro nagreba ia park-o indakgipa complex-in biaprang dongan baksana uano ge·sa chinga Atchira Beauty Little Park-koba da·o rikengaha, ude matchotna sing·aha, ukoba tango chinga mesokatgen, nikangna gita man·gen. Iarangsan mitela, nisoenggipa sakantinan Isolni dakchakpateni ong·china pilakkon mitela. De, mitelbejok. Indakemina ripengrang, da·o ang baksa ia ian Upotbil Beauty Cooperative Society-ni da·o ang baksa ia ia society-ni member saksa donga. Dakemingna da·o bia iarangni gimin da·o jekon iako tangdo dapatna tariengachim uamang ia Upot bilko A·chikrangoni songsa ong·emingna. Dake ia tangdoani kamrangko kam ka·engachim. Dake da·o ang baksa ia member-rangoni saksa donga. Dake bia da·o agananggen. Dakemingna, mani na·ara, nang·ni bimingara maichim? Promila Marak. Oh, dakemingna da·o iarang kamrangkora jean kamrang ka·engachim iarangkora mai miksongao ka·engachim aganetna man·genma? Chinga praprangko tarienga, dakemingna da·o ge·sa dongkuenga matchotna, dakemingna matchotangan donai, matchotangaha aro ua ge·sa mamang dongenga aro. Oe. Dakemingna iarangkora park-rangkora mai bimingrang donna chanchiengachim? Oh, Atchira Letter Park-ni minga, indine minga ukora. Oe, oe, oe. Dakemingna iasan ong·aigija aro mikkangchi ia indakgipa dingtang dingtang A·chikrangni dakbewal dikbewal iarangko re·baenggipa salrango taridapna gita miksonganirang dongama? Donga. Tarigen chinga mikkangchi silroe namroroe. Uarangsan angni agananide. De, de. De, mittel bijok. Mittela. Dakemingna ripengrang ian Fishery Pond Urpot Bil Beautification Cooperative Society. Ian register number-rangba donga. Village-de Agia, Part 2, PO, PS Agia, District Goalpara, Assam. PIN-de, iano PIN number-rangba donga, 783120. Dakemingna ia register number. Dakemingna iara motto, dilneng do·mikna, chiru agatna. Iarang, na·simang nikna man·enga. Ripengrang ia na·tokrang cha·enga, na·sim nikna gita man·enga. Na·tokde ru·utaha, ian jagnirang gapengahana na·tok wataoni. Dake na·simang ia na·tok cha·anirangko nikna man·enga. Na·tokkode bang·en watahane ripengrang. Na·simang nikna gita man·enga ia. Na·tok dal·dalarangan cha·enga. Iba da·o okani gimin uamang ong·katjaenga na·tokrang. Dakemingna aro muri on·emingna lancha ka·jana. Ian da·osa muri on·e nienga. Na·simang nikna gita man·enga. Na·tokde dal·dalan donga. Emna mai rokomni na·tokrangko wata ukode anga a·tango organizer-rango sing·emingna na·simangna aganataina. Aro bisimang aganangaigen organizer-rang. Dakemingna ripengrang, na·simangoni sobarangde prize-rangko ma·sikujaenggen, entry fees-rangko. Dakemingna entry fees-de ian 1000. Dake iachi prize-rang, first prize 1,00,000, second prize 50,000, third prize 20,000. Ripengrang, consolation prize-rang group A, group B dake donga. Group A 5,000, 5,000 dake sakchikna. Aro iachi group B 3,000, 3,000 dakemingna sakchikna. Uasan ong·aigija lucky draw-ba donga. Lucky draw ticket-ni dam 50, first prize 10,000, second prize 5,000, third prize 3,000. Ripengrang, iano contact number-rang donga. Ia contact number-rango na·simang contact ka·na gita man·aigen. Dakeming na·simang ia number-o contact ka·ebo. Iano rules-rangba donga. Ia rules-rangkoba na·simang niemingna ma·siaigen ripengrang. Dakemingna na·simang maikoba tale ra·na ong·ode ia contact number-o contact ka·ebone. Dake na·simang re·baenggipa video-rango gipin video-rangko niangna man·a gita na·simangoni sobarang subscribe ka·ja ong·ode subscribe ka·na gualnabe ripengrang. Subscribe ka·e donbo. Dakemingna anga gita gita video-rangko na·simangna ra·baenga. Dake changgipin video-rangba gital video-ko man·sona gita. Dake na·simang subscribe ka·na gualnabe ripengrang. Iade pokri ro·a. Indakemna ripengrang na·simang nikna gita man·enga. Iano uachi pokri ge·gni aro uano ge·sa donga ia. Indakemna iano ge·sa donga ia pokri. Emung iarang rikengaha ia. Dingtang dingtang nokrang dingtang dingtang style-o rikenga ia. Na·simang nikna gita man·enga. Ia. Indake riktokengaha. Indake dingtang dingtang tarianirangko tarienga ripengrang. Da·o anga na·simangna mesokatgen ia Upot bilkoba. Na·simangba re·bana man·aigen, inona. Ia ripengrang. Ia. Mesokatenga, mingsa mingsa rikemna. Mama namenga ba? De. Ia ba ia ge·saoni ge·saona, ge·saoni ge·saona dakemna ia ramarangko tarienga. Iachi na·songna mesokatna iakoba. Ade iachi napangjokna. Dakemna ripengrang ian Upot bil na·simang nikna gita man·enga, ia. Iade A·chik song, ia. A·chik songsa iade. Iani ia chibakan Agia. Iaba Agian ga·aka, Agia part 2 ga·aka. Indake ia Upot bil. Indake anga na·simangna iachiba nape mesokatna. Ripengrang. Re·babo na·simangba, misenga ronade, biaprangde. Ia. Aro bang·an re·baenggenok ine anga chanchia. Uachiba ua, chi jangchioba nok rikenga ua. Nok rarasa uano nok ge·sa donga. Ia. Ia ripengrang na·simang nikna gita man·enga. Iachiba nok donga, chi jangchio ia. Na·simang re·baode nikna gita man·engen. Aro bang·an re·baenggenok ine anga chanchia. Ia na·tokrangba donga iano. Ia. Iano raja raja tarie donaha. Na·simang re·baode nikna gita man·aigen. Aro re·babo na·simangba. Iachi ia. Biaprangde an·senga rona. Ian ia chibakde Goalpara ong·gen. Solmari Goalpara. Dake ia jagarang namen an·senga. Iarang raja, iarang tarie donaha nike biaprangko. Re·babo ripengrang na·simangba. Ia. ক'ত? হয় নেকি? এই, এতিয়া আহিছোঁ। মই একেলা। মই অলপ ভিডিঅ' কৰি আছে দে। Ia sal napna am·engjok ripengrang. Eke sal napaengaha. On·tisasan donga ia. Indiba da video-de clear ong·e man·arenga. Ia. Upot bil. Iaba A·chikrangoni mingsa A·chik a·songko mingsingetna gita kamrangko ka·enga uamang. Indake nikangna gita man·enga na·simang. Re·babo na·simangba. Dake da·alni video-kode inon dontongatenga. Dake nisoenggipa sakantikon mitelbea. Mitela.